Kician mahmah ei maw taw. Efesa lian 6 a neu 11 pan 18 i et suk tak ciangin ah dawimangpa i hong hihna pan na kidal nading uh gal letnet nam pawlkhat hong gen suk ei. Efesa lian 6 a neu 14 pan hong sim ning ei. Tua ahih ciangin kawnggak gak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang unla, kithawi-a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. A neu 16. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. 17. Siklukhuk khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. A neu 18. Kha Siangtho tawh kikopin a tawntungin Pasian kiangah na kisap khempeuh uh ngenin na thum unla, tatsat loin Pasian mi khempeuh ading thu na ngetsak un. Hih pen Pasian ompihna le i nuntak sungah i zat tawntung ding galhiam te hi. Kawnggak bangin ah thutak ding ci. Kawnggak pen kawnga kibulh hi. Tuni in ah ei Khristiante i nuntakna a thupi penpen, tampi a pukna penpen hih thutakna gen ning in ah, kawnggak pen bang hang thutakna tawh gen hiam cih leh, hih ei khangnote zong, nu le pate zong ah, nungak tangvalte zong ah, khialhna khat i bawl ding tak ciangin ah kawnggak suah kul hi. Tua ahih manin ah hih kawnggak i suah loh ding. Gentehna bang, hih tengah nungakte bang in ah, tangvalte bang in ah, na thutak zawh kei uh leh na tangvalna, na nungakna sung vuah tua kawnggak na suah uh leh tua pen mawhna hong kipan hi pah hi. I gen siang gen ni ci lehang pen, hih kawnggak i gak sitset ding maw taw. Tun ei pawl sungah zong kei a kipan tam pianta, tam mahmah hih kawnggak limtaka gak sitset lo. Tua kipanin ah khangnote zong piangthakin, zi le ta nei lai dingte zong ah kawnggakte gak sitset in ah, tua kawnggakte pen mopawi bawl khit khawng ciang i phel pan ding tha hong pia nuam vat ing ei. Hih Efesa, na up kei uh leh Efesa lian 6 a neu 14 pan na en suk leu cin. Tua khit tak ciangin ah awmdal bangin ah thuman ci. I thuman kei leh i awm ah, i thuman kei leh pen kipuk ding. Awmdal i neih kei leh thaltang khawng kap teh i awm hong kha leh i lungtang khasuk pah ding in ah kisi pah ding hi. Tua manin ah thumanna i neih kei leh kituk pah ding hi. Galhiamte i zat ding maw taw. Tua khit tak ciangin ah bang om lai hi. Lungdamna thu, lungdamna thu le khedap gen hi. Khedap pen i paikhiat ding ciangin ah khedap kibulh hi. Tua mah bangin ah hih lungdamna thu le khedap ang gen tehna pen, lungdamna thu pen en ompih, tutpih, kikhoppih ding hi lo in ah, paikhiatpih, bul in ah mite kiangah i hopsawn ding, mite tawh Pasian thu mahmah i kisel, i kinel, a kul le zong kinel, gen a kul le zong i gen ding cihte. Tua khit tak ciangin ah lum bangin ah upna siklukhu bangin khuk ding. I upna pen tungnungsak pen i lu tungah khu ding. Tua hi leh pen, tua hi kei leh i lu pen hong kikha leh a kilel pen hi in ah, tua ahih manin ah i upna i kipsak tawntung ding, lukhu bangah i khuk den ding, galdo ding kituat lehang upna pen a tungah i koih tawntung ding leh Kha Siangtho i hong piak Kha Siangtho pen namsau banga zang ding, vat gawp ding, mawk omsak lo ding, i pilna i theihnate pen den ah i gen mah bang thalnial gawp, sel gawp, zawh sawm ding. Lai Siangtho tawh i kisel nak le pen hih ei Khristian sungah ei pawl pen Lai Siangtho man sese tang sial zo om khol lo in ah, amau ut bang ngang deih kai gawp ci in ah, tua pen i zat zelzel ding zong tuni in ah lesson tungtawn ah tha hong pia ing. I hun teng bei to zel kha leh Tuesday ni a kitel mahmah gamgite, hih gamgite a cih ciangin ah den ah i kong gensa mah bangin ah Joshua a lian 1 a neu 7, 8te i sim tak ciangin ah Joshua i thahat inla hang in a cihnate khawng gen ah, tua khit tak hih a kitel mah gamgi cih deuhdeuh Israel-te nuntakna en masa ni. Israel-te Kanaan gam ah hong lut ding tak ciangin ah Topa in gal khempeuh dosak hi napi in ah a veka do siang lo hi. Amau i ten nadingah namdangte thu um lo dawi biate teng hi. Tua ahih manin tua tenna vuah gamgi na nei sinsen un ci. Taklam ahi zongin ah, vei lam ahi zongin pial kei un, Mosi piak thukhamte na zui un ci. Tua ahih manin ah hih a kitel mahmah gamgi te cinah hih gamgiak hoihna a lauhuai a galte uh kuate hiam? A lauhuai a galte i cih pen a galte inah namsau tawh teipi tawh Israelte do ding hileh pen malkhat zong do zo vet lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Israelte khat in mi 1000 taisak zo, Pasian inah Israelte adinah galdosak tunpi bek nangawn tawh gam kumpi tampi tak a do ziau zo maw tawh. I theihsa mah bang lasakna khawng tawh khuapi khawng a la zo ziau hinah. Tua ahih manah Israelte adinga a gamgi a gal uh thau lauhuai temtate hi lo inah bang hiam cihleh amau kiangah kihawlkhia nai lo mite a biakna uh milim biaknate biakpih loh ding, biakpih vet kei un ci. Lawng zong lawng kei unla a na zong sem kei un ci. Tua bek tham lo inah hih a om mite tawh na tanute uh kitengsak kei unla na tapate uh zong amaute tanu tawh kitengsak kei un. Gamgi khung sitset hi. Tuate na hih kei uh leh tuate in note adinah thang, na sih theih nading uh thang, na nung hong satsat ciang duai i cih denai gen maw tawh. Na mit uh hong tangsak, na mit tang, hong buang tang nin tawh kibang ding hi ci. Tua ahih maninah hih tengah gamgi neih sitset ding. Tua mah banah ei amau adinah tua dan gamgi hi, amaute inah zuisuak zo khol lo hi. A zuihsuak zawh loh tak cianah gimna nampi tak tuak uh hi. Tua nung deuh a thupiang denai gensa mah bang maw tawh. Hih a Topa inah a kamciam pen tu dong pelsak nai lo cih ka muhna le kei i sanna en suk pak le hang. Nungah October kha a Israelte bang pen a kithah mangna maw tawh, sala kimat gawpna bang en le hang. Hihte hang mah hin tu dong a um lai hi, bang hiam cih leh amau tua tengah lamna pawi khawng na bawl gawp inah na hih gawp, tua ciangah i migilote na lut gawp in mal man gawp. Tua khit tak cianah tua bek tham lo. Amau hi a ten khit uh cianga 1940 kim lai-a zong Israel mite pen kithehthang mang taimang inah Germany gam tungto hi. Germany gamah kibusa inah a om ngeingai tak cianah kiphualsat. Tua tengah pen amau zong Pasian thu na mang nawn lo hiam? En kik le hang Hitler hun laitak inah Hitler hong khantoh cianah Hitler in galpi hong phuat tak cianga hih Jew mite pen tam lua.